Hérna, í upphafi þegar ég var að kynna það að ég ætla að fara að fjalla með þessu yfirskrift virkja, þá var ég að tala það að ég ætla að nota hennan money class til að stýra það hvernig þessi virkjar eru að vinna. Og þetta er dæmi sem er tekið beint úr bókinni. Og nú ég búin að fara í gegnum landklassan og sýna hvernig þessi virkjar sem er allavega getur verið útfærðir. Og þannig að í rauninni held ég sé búin að fara í gegnum nokkuð meginn það sem er verið að gera þarna eins og moniklasa. En ég ætlaði samt að fara yfir að bara frekar hratt og hérna, ég held að getur verið ágætt að sjá það að það er verið að gera hlutina búið að svipa þó þú séum að vinna með einhverja aðra klasa. Líka gott að sjá kannski hvað getur verið öðruvísi. Þannig að ég ætla að renna það að það sem ég hefði hugsað mér að fara yfir núna og búin að tala að aðeins að kíkja þessa, þennan klasa þarna sem heitir moniklas. Og hann fer svolítið, eða hann fer svipað að leiða ég ætti kannski orðið aukt, ég fer svipað að leiða hann við að kynna þetta og hérna hann byrjar á því að búa til föllin, kannski svipuð þessum föllum sem við vorum vön áður en við hérna vöndust því að nota þessa yfirskrifa þessa virkja og hérna við skulum bara, og svo smá sem mann gerir andan svona, þannig þetta lítið meira svona, hvað það segja, elegant út. Við byrjum bara hérna á fyrsta útgáfunni. Þar er í rauninu öll grunnvirknin komin, en þá bara eftir að snýrta svolítið til. Hérna, þá segir hann, ok, já, ok, fyrst skulum við rifja upp til hvers þessi klasi var. Hann var til þess að við ætlum að vinna með peningaupphæðir og peningaupphæðin í þessu tilfelli var í dollurum og sentum. Við getum búið svo sem til eitthvað svipa fyrir krónur og eura, en ok, þannig er þetta fyrir dollar og sent. Og hugmyndafræðin er svo að við viljum ekki geyma til dæmis 5 dollar og 10 cent sem 5,10 dollarar af því að ef við erum með floating point tölu eða sem þetta kommatölu þá er hún ekki geymd með 100% nákvæmni. En hugsunum var þá í staðinn að geyma þetta í rauninni bara sem fjöldi senta og það er heiltala og hún er alltaf geymd með 100% nákvæmni. Þannig að 5 dollar og 10 cent eru þá baku tjöldin geymd í rauninni bara sem 510 cent. En við viljum geta unni með þetta svona svolítið eins og þetta sé dobbultala og einhvern þægilegri hátt heldur en að vinna alltaf með sentafjöldan. Og það er það sem er markmið með þessum klasa. Nú, hér kemur þá fyrsta útgáfan á klasanum og þá kannski það býður ekkit upp á neitt dægilega mikið en þar er svona grunnurinn komin eins og ég sagði það. Og ef við kíkjum á þá útfærsluna, hvaða föllit eru sem hann setur inn? Að, jú, hann býr til eitthvað að hér er hann búin að þá kynna þetta fremdfall, hvað það er, hér býr hann þá til fremdfallið sem heitir endar aft og þetta fall í rauninni endar svo á því að vera plúsvirkin eins og við vorum að stýra út á hann. Þetta er þá eitthvað aftfall sem tekur um tvær upphæðir, amant 1 og amant 2 leggur það saman, skila nýru upphæð sem skila gildi fallsins. Nú síðan á svipaðanhátt þá býr hann til fallið equal sem endar svo setna sem samanburðavirkin saman sem. Það tekur um tvær peninga upphæðir og það skila trúið fólks eftir því hvort það eru eins eða ekki. Nú síðan er einhverju smiðir hérna nokkrir, þrýr. Það er sem smiðir hérna sem tekur um tvær heiltölur og ef við setjum inn sem búin til nýtt tilvika á klasanum money og setjum tvær heiltölur þá er raunin að gera ráð fyrir því að fyrir talan sé þá dollar upphæðin og setjum talan sé senda upphæðin og það þarf þá að það sem smiðun þarf þá að gera hann þarf að taka þetta innvæntarlega og setja inn í hennar lið sem heitir all sends. Var ég búin að fara í það? Það er eitt gagnaliður sem er sem þetta all sends sem er bara upphæðin í sendum. En ok, það sem þessi smiðu myndi gera, bara ég væntalega margfalda dólar upphæðina mitt 100 og bæta sentafjöldunum við og setja inn í all sends. Ef það er búið til tilvika klasanum sem bara ein heiltala, að þá gera hann ráð fyrir því að svo heiltala tákni dólarana, þannig að það er þá margfalda með 100 og setja inn í all sends. Nú síðan gera hann ráð fyrir því að við fáum einhvern smið sem er engin upp að setja inn í, bara færibrutuleg smiður, að þá gera hann ráð fyrir því að ok, þá er að búa til frumstillega með gildinu 0. Það sé þá bara get value að það skilar okkur upphæðinni en það skilar okkur reyndar í dollurum þar sem hann gerir þá í get value að það skilar okkur þarna all sense upphæðinni en deilir með 100 eða margfaldar með 0,01 til þess að fá upphæðina í dollurum en ekki sendum. Nú síðan er eitthvað input fall.
Inbútfallið er svolítið svipað eins og lesafallið okkar sem enda svo sem píluverkin sem hann gengur aðeins skrifi lengra í inbútfallinu fyrst útgáfu hann sendir inn strauminn eins og við munum þurfa að gera en hérna en birtafallið okkar það bara gerir ráð fyrir að strauminu væri sí átt en að það eru leitt er þetta á sko svipað á birtafallinu nei, lesafallið þetta fyrir ekki inntaksfallið inbút það eins og lesafallið okkar nema það sendir inn strauminn hvaða straumi við nota til að lesa og það enda síðan sem píluvirkin væntanlega og output það svipa á birtafallið enda sem píluvirki sem birtir þannig að þetta það sem hann gerir í fyrstu útgáfu ef við kíkjum svo á útfæsluna eða einhver spurningar þetta stíli hvaða markmiðum með hverju einu falli ok ef við kíkjum á útfæsluna eða kannski eftir við að kíkja með einn forriti fyrst þetta þá dæmi það sem væri mögulegt með því að hafa þessi föll getum búið til tilvika klasanum og ný hér væntanlega búið til tilvik sem fær gildi 0 hér búið til tilvik sem heitir MyAmount og fær þá gildið ég þetta $10.09 þannig að hún myndi segja að þetta væri hvað 1009 cents eða ekki hún setja það inn í all cents og hérna aftur gildi our amount fær gildi 0 til að byrja með Svo spyr hún hérna amount og hún notar inbútfallið og segir ég ætla að nota síðan strauminn til að spyrja þetta. Hún skrifar hvað það sem við lásum inn í rauninni með því að nota outbútfallið. Nota hérna equalfallið til að bera saman. Hér leggur hún saman tvær upphæðir með því að nota addfallið. Outbútfallið aftur og svo framvegis. Þetta er þá dæmið það hvernig við getum verið að nota hennar klasa. Nú, útfæra fallið allt já, þetta ekki ósvipaði það flúsvirkjanum býr til nýtt tilvik setur inn í tilviki þar sem á að seta í þessu tilvikli að leggja saman sendafjöldan úr tilvikunum sem það fær send inn leggja það saman og seta inn í all sends og returna svo tilvikin út þetta raunnið það sem að flúsvirkin gerir nema það bara skýra þetta flúsvirkja í staðan fyrir allt Íkvalfallið ber bara saman hvort það senda upp annars í eins Smiðurinn sem fær inn dollar á send hann gerir það að segir ef ég fæ aðra töluna negatífa og hína positífa að þá eitthvað skrítið í gangi þá skilur hann bara villu sem sagt hún margvalda töluna saman og við fær inn mínustölu það því þá það væntalega önnur talinu positíf og hinn negatíft þá skilur hann villu ha Ef það eru báða negatífar þá er rauninni reiknar hann bara að þetta séu sem sagt ef það veri mínus 5 og mínus 3 þá er þetta bara $5.03 í mínus túlkana Þannig að hún tekur bara hérna dólar upphæðina, margvaldar hana með 100 og leggur við senda upphæðina og þetta veri bæði mínus tölur þá myndum við fá já, mínus 505 eða ekki ef þetta veri 5 og 5 Nú, hér hún fær bara sett eina tölu, þá segir hún að það ávera upphæðin þá gerir hún ráð fyrir því að það sé sem sagt upphæðin í dollurum þannig að til að fá að upphæðin í sendum að þá markvöldum hann með 100 og setur hún í all cents ef við fáum ekkert inn þá setur hún 0 get value fallið það sem skilar upphæðin í dollurum skilja dobbultölu sem þó upphæðin í dollurum þannig að hún tekur all cents og margvalda með 0,01 eða deilum með 100 eftir hvort við hvernig verum að mora það inbútfallið ok, hér kemur eitthvað svona inbútfall sem síðast niða þessum klasa og það kannski trykki svolítið með þessu öllu að geta búið til eitthvað sem virka vel fyrir þetta nákvæmlega þetta sem við erum að gera hérna, ef við spáum í hvernig þetta inbútfall er að vinna það gerir á fyrir því að notandinn slá inn Til dæmis ef það væri alltaf setja inn $229.05 að þá myndum slá inn sem sagt dollar 229.05 Þannig gerir þetta inbútfall ráð fyrir að fá Ef þetta væri mínustala að þá myndum það slá inn mínus dollar 229, eitthvað 45 cent þá svona
þetta input fall gerir á fyrir því að fá innsláttinn á þessu formi. Og það sem input falli gerir þá, ef við skoðum það, sem sagt að það býr til einhverja karakterbreytu hérna, one card, decimal point, digit 1, digit 2, býr til heiltölubreytu sem er á tæginu long fyrir dollarana og heiltölubreytu sem að geymir sentafjölda og svo býr hún til einhverja búlegan breytu sem að segja hvort að þetta sé positíft tal eða negatíf. Nú, hér fær hann strauminn, sendarinn inn, ins, þannig að hann segir ins, píla, píla, one car. Hvað, one car er karakter, þannig að þegar við notum pílavirkjandi að lesa eitt karakter, þá bara tekur hann eitt karakter og stoppar svo þetta ekki. Þannig að þegar hann segir píla, píla, one car, eða ins, píla, píla, one car, þá myndi það, til þessu tilfelli, myndi bara lesa inn dollaramerkið, og ef það væri mínustala, þá myndi hann bara lesa inn mínusmerkið. Þannig að þá segir hann, já, ef ég fekk inn strik eða mínusmerkið, þá merkir hann, þetta er negatíf tala, segir negatíf saman sem trú, og les svona aftur næstu karakter. Þannig að þá myndi hann lesa hérna aftur one car og þá var hann vantarlega að lesa dollarmerki hérna. Ef þetta er ekki mínusmerki sem hann las, þá ger hann ráð fyrir hann að vera að lesa hérna dollarmerkið. Þannig að hann ger þá ekkert meira. Þannig að þegar hann er búinn að, já, ef hann las ekki mínusmerki og gera hann ráð fyrir að bara fengi dollarmerki, merki við, þetta er ekki negatíft tala. Og þá er hann komin hingað og þá er hann í rauninni búin að meðhandla hérna að lesa inn dollara. Þannig að nú er hann bara farið það að lesa 229, eitthvað, 45 eða 05 eftir hvort það nú er. Þannig ok, næst kemur lesa inn dollars og dollars er longtala, þar sé heiltala og þá myndi hann lesa fram að næsta punkti hérna. Þannig að inn í dollars færi þessi tilfelli 229. Nú svo hann lesa hann inn hvað decimal point, það er karakterbreyta. Þannig að þá myndi hann bara lesa inn punktin hérna. Eitt tákna þetta er karakter, já. Hvað gerist það við skrifa bara inn hundra dollar? Hvað segir, hvað gerist? Í komma neitt. Skrifa bara dollar með ekki hundra. Það sem gerist þá, við sjáum á eftir, að hann myndi segja að þetta verður rangur innslottur. Hann vill fá allt. Myndi hann stoppa á þessum alpointinu? Þá býða hann í skrifaðinn? Jú, það er rétt hjá þér. Hann myndi bara býða. Borið neyrið. Það er svolítið gaman. Jú, það er rétt hjá þér. Hann myndi bara stoppa. Hérna... En ok. Hér lesa hann inn sem sagt... Ef hann slæri decimal point, þá myndi að fá punktan hérna, hver var ég hér, svo lesa hann digit 1 sem er þá 0 eða 4 og svo lesa hann digit 2 sem er þá 5 hérna aftastæðin og digit var karakterbreyta þannig að hann fær þetta bara inn sem karakter. Svo segir hann hérna, já ef að það sem er komin í one car, ef það ætti að vera dollar, miðað við þetta séð á réttu formi, svo ætti að vera punktur í decimal point ef þetta er á réttu formi. Síðan þetta fall sem heitir is-digit sem að segir ef maður setur karakterbreytu þar inn þá myndi hann skila trú eða táknið 0, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sem þetta eitthvað af þessum táknum annars false, þannig þetta bara verið að tekka á er einhver talna sem er karakter fyrir tölu þann inni eða ekki og ef það er ekki karakter fyrir tölu þá segir hann það er eitthvað skrýti í gangi og saman með digit 2 þá verið karakter fyrir tölu. En ef eitthvað af þessu er ekki uppfyllt, þá bara segja hann hérna error, illegal function. En eins og Gunnar er benda á að þá hérna, myndan raunin aldrei komast í þetta ef það er ekki slegið inn allt. Hann vill fá þetta nákvæmlega þessu formi, dollar, tala, punktur, tvær tölur. Jú, það var einleið, nú erum bara ekki búin að læra það. Það er alltaf svona. En, ok, hérna, svo segja hann hérna, reiknar út hver sentafjöldan er og þá þarf hann að taka fyrir tölun og margfalda hana með 10. Þetta er reynda karakter, hann býr sjálfur þarna til fall sem að tagbreytir karakterindikar með að þetta sé sem að tala í þessu, sjáum þá eftir, hann útverða hérna eftir og þannig að hann margfaldar fyrir tölun með 10 og setni tölun með engu og leggur það saman, þá er hann komið sentafjöldan. Svo segir hann all sent sem er liðurinn sem á seti í, ég það er dollarfjöldin sem er 100 plus sentafjöldin. En það er alltaf positíftala, þannig að hann segir þá að lokum ef þetta er negatíftala sem hann búin að merki uppi, þá
þá breytir hann sig mínustölu. Hérna, og þá erum við komin með þetta inputfall. Outputfallið er í rauninni mjög svipað nema það bara skrifað á þessu formi, annarkvort mínus dollar og upphæðin á þessu formi eða bara dollar og upphæðin. Það kannski hýtar ég ekki með alveg gegnum það, ég held að sé stýri svona nokkuð sjálft. Hérna, en síðan er þetta digit to int hérna fall sem hann býr til. Sem sagt, ég man ekki hérna ASCII táknin fyrir segjum að 0 sé táknum er 132 eða eitthvað. Þau raða svona upp og þá er næsta tákn á eftir. Væri þá 1, næsta tákn þar á eftir, er þá 2 og svo framvegis. Og það er sem hvað er þetta fall að gera? Statika, það fær sem þetta hérna inn eitthvað tákn sem inniheldur tölu og þegar við segjum static cast in, þá fáum við rauninni bara númer táksins. Þannig að það til dæmis væri talan 2 sem kemur hérna inn og ef að 2 er talan númer 184, þá myndi þetta vera 184. Static cast 0 gefið þá 182. Þannig að þetta verið þá 184 minus 182 eða 2. Stýftir ekki alveg máli hvar röðin byrjar aðalatrið það að þetta kemur þessar röð. Þannig að þá hérna væri þetta eitthvað sem að í rauninni tekur talna töluna eða sem sagt karatir breytuna fyrir töluna og breytir eigin tekur breytu. En þá erum við líka búið með hennar klasa. Og í rauninni er langmesta virknin komin inn í að klasa, svo þess að setni endurbætur, það er ganga í raun út að það endurbæta þetta. Hérna, spurningar? Ef við bara höldum það áfram með næstu, spáum við hvað breytist í næstu útgáfu. Sett, þessu money class 11.5. Það er rauninni upp og sko svipað nema í rauninni hann er búinn að taka addfallið og breyta því í operator plus af því að nú vitum við það ef við viljum búið til plusvirkja þá þarf það fall sem heitir operator plus og hann er búinn að segja hérna að því heitir operator plus þá á ekki að breyta því sem er sent inn þannig að setur þessa const hérna fyrir framan. Sama hátt með samanburðavirkjan sama sem hann kallar hann núna operator sama sem í staðin fyrir fallið equal og nota const og ég held að þetta sé eru einu breytingarna sem hann gerði þarna í útgáfunum 2. Það eru litið er þetta alveg eins. Og ef við höldum áfram að þræða okkur í gegnum útgáfunar eða er engar spurningar að þá næsta sem hann gerir að það væri að hvað gera næst? Þriði útgáfni, já hér kemur einhver mínusvirki. Mínusvirkin er rauninni mjög svipaður plusvirkjan með þegi. Nánast eins nema þau eru bara mínustæði staðan fyrir plusa. Við þurfum að búa til nýtt tilvik og stíla því. Svo kemur hérna einhver operator. Hvað er þetta? Þetta er unary mínus operator. Sem sagt, einhver mínus operator sem að tekur inn bara eina færibreytu. Og hvað er það? Það er til dæmis sagt, ef við gefum eitthvað svona int a tekur gildið 9 eitthvað þínlíkt og svo segjum við eitthvað int b og svo segjum við eitthvað b tekur gildið mínus a hér erum við að nota þennan unary operator mínus. Þetta er sem mínus operator sem tekur bara eina færbreytu, vísa bara í eina breytu. Og hvað gerir hann? Jú, hann skila bara tölunum negatífri, eða ekki? Og hann vill hafa svona unary mínus operator fyrir hérna klasan money, þannig að þá þarf hann að útfæra hann. Og þá er þetta operator sem tekur henni bara eitt gildi inn og hérna og hann er að útfæra hann hérna. Ef við skoðum mainforritið, hvað er hann að nota hann? Hér. Hérna það kemur money temp, þetta er tilvika klassanum money, saman sem mínus kost. Kost er, segja það er tilvika klassanum money. Þannig að til þess að geta gert þetta hér, þá þurfum við að hafa þetta ekki, hérna,
svona mínus operator sem er unary operator, þar sé að tekur bara inn eitt viðfang en ekki tvö. Og ef við kíkjum á útfærsluna, þetta er þá kannski eitthvað nýtt sem við höfum ekki gert áður. Eða ekki gert mjög svipað. Þá hérna útfærslan. Jú, það tekur inn eitt tilvik. Býr til nýtt tilvik, þannig að skila nýju tilviki. Við ætlum ekki að breyta eiga að hafa áhrif á tilviki sem við fáum sendt inn. Tökum bara sendafjöldan sem er í það sem við fáum sendt inn og setjum það margfaldar það með mínus eða gerum það með negatífri tölu og setjum það inn í sendafjöldan fyrir nýja tilvikið og skilum svo því út. Og svo má pæla af hverju get ég gert þetta, það sem ég er að útfæra þennan hérna. Hvað er, hérna er ég þetta ekki að bara nota eða hann, hérna er hann bara að nota mínus unary virkjan fyrir integer, long amount.allSends, það er integer eða ekki. Þannig að það er búið að útfæra unary mínus operator fyrir integer, en þannig að við getum bara að nota hann beint, en hér eru það að útfæra mínus operator fyrir tilvika klassana money. Spurningar? Og ég held það er maður rétt að þetta sé það sem er nýtt í þessum klasa. Það er komið hérna þessi mínus virki og unary operator. Annað er raunni eins. Nú ef við höldum áfram að kíkja á þessu útgáfu hvernig hann er að breyta. Hérna, ég var í nummer 6, ef ég er hérna nummer 8. Það sem er komið nýtt þar í rauninni, nú var hann búin að útfæra píluvirkjana, nánast eins og við útfærum okkar píluvirkja fyrir landklassan. Þannig að það er kannski lítið nýtt þar. En nú var hann alltaf að koma með klasa sem að kannski, maður geti þá verið að vinna með þetta á einhvern svona þokkalega smartan hátt. Sjáðu nú, segir ég hérna, ok, ég býr bara til eitthvað amount sem er tilvika klassanum money. Hérna býr hann til ströðum eins og við vorum að tala um. Hér býr hann til instream sem er tilvika af ifstream, input file stream, og outstream sem er tilvika af output ström. Instream tengir hann við eitthvað sem heitir infile. Outstream tengir hann við eitthvað sem heitir outfile. Svo segir hann hérna instream píla píla amount. Hvað, þá var hann að lesa upp úr þessum infile einhverja tölu og setja það inn í, já það þyrfti þá að standa eða ekki dollar eitthvað 21.05. Hann er að nota þarna virkjan sem við bjökum til sem gerðir á fyrir þessu formati á tölunni. Þannig að það þyrfti að standa hann í skránni eða ekki, tala á því formi. Hann les upp þá tölu, setur inn í amount og núna reynir á þetta sem ég var að tala um áðan að við getum sendt einhvern skráarströmm inn í píluvirkjan og þá fer hann um skránna og les þar upp. Nú svo skrifar hann bara það sama aftur sem þetta með því að nota outstream og þá er pílu, outstream píluvirkin, hann er að vísa þetta ekki, eða sem sagt píluvirkin fyrir úttakið, hann er að vísa þennan outstream en ekki síðátt, þá skrifar hann bara hann í skránna. Nú, þannig að þetta myndi virka fínt væntarlega. Nú, síðátt, þetta myndi þá skrifa, þá er hann aftur að nota sama virkja, nema nú sendar hann síðátt ströminn inn, þannig að það myndi skrifast út á stjáin eða ekki. Og svo lokar hann báðum ströminnum. Nú, við gætum gert einhverja meiri kunsti hérna, lagt saman tölur eða eitthvað. En þarna erum við kannski komin með klasan svona, þannig að hann sé farin að vinna svolítið fyrir okkur og hérna sé þægilegt að nota hann. Nú, síðasta útgáfan sem að var hérna inni, að það er í rauninni hvað klasan varðar ekkert nýtt í honum, það bara verið að hnykkja á því að svo bara þegar við förum að nota klasan hérna í mainfallinu, hér, sjáðu, hér búið til einhver konstant sem er size 3, hér eru við okkur að búa til fylki, það sem hvert stak í fylkinu er tilvik á klasa, nánar til tekið money klasanum, og hér eru við með þá fylki sem er 3 stök. Ég var búin að gera eitthvað svona áður, búa til fylki, það sem hvert stak í fylkinu var tilvik á klasa, hérna er hann að gera það,
Og hér getum við þá nota klassan nema hérna að hérna hér til dæmis er sé inn og hér vísar hann bara í fyrsta tilviki sem er þá sem sagt stakk númer 0 í fylkinu og max það þá væntanlega tilvika klassanum money hér hér segir hann okkur stærsta gildi sem hingað til komið fremsta stakki í fylkinu svo fer hann gegnum þetta öll þrjú eða stök 2 eða sem sagt næst fremsta stakkið er stakk númer 1 eða ekki fremsta stakkið er stakk númer 0 þannig að fer í næst fremsta stakkið og að síðasta stakkinu lesi nýja upphæð og segja ja, ef að hérna það sem var áður stærsta upphæðin er stærra heldur en viðkomandi upphæð hérna og þá setur hann þetta inn þannig að við getum vunnið með þetta til þess að finna bara stærstu upphæðina og nota þessa virkja sem við erum bara að vinna með nú svo býr hann til eitthvað hérna hvað money difference size hérna býr hann til annað fylki sem heitir difference og hér setur hann inn þá muninn á peninga upphæðunum inn í nýja fylkið sem heitir difference svo skrifar hann, hann setur alltaf eða starra stakk hérna inn í fylkinu, þá setur hann það inn í max þá getur hann skrifað hérna hvað hæsta stakkið og svo framvegis aðalatriði þetta að núna hann rauninni bara komin með þetta hann getur unni með svona peninga upphæðir ekkert ósipa því eins og þetta væri bara dobbultala eða eitthvað þýlíkt nema bara að því þetta er í rauninni á bakvið geimt sem integer að þá hérna þá er það alltaf geimt með 100% nákvæmni og hérna ég held í rauninni kannski að það var ekkit sérstaklega nýtt í þessum klasa en við sjáum bara að það getur verið oft sniðut að búa til svona klasa og búa til einhver síðar meðöndlum fyrir það sem við erum að vinna með